بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، شهادة ندخرها ليوم لقائه، يوم لا ينفع مال ولا بنون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ass-agi ad nawi ameslay ɣef wayen i d-yennan i surat Lqalem, taqsiṭ n Aṣḥab Lǧenna. I surat Lqalem, wid yebɣan ad tebɛen taqsiṭ-agi, zemren ad ruḥen ɣer nnesxa, ad tt-fetḥen ɣer surat Lqalem, ad tebɛen inagaden-inu. Mazal-aɣ i ccher n ṛṛeḥma, nekcem i tɛecṛet n lmeɣfira. Wid yextar, lɛibad i yextar Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i Remḍan-agi, ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma, ad sen-nessiweḍ lmeɣfira. Bla ma nettu imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ, ad ten-yerḥem Ṛebbi akken ma llan. Ccher-agi, ccher Lqur'an, ad nruḥ ɣer surat Lqalem, ad naf yiwet n teqsiṭ i d-yeḥka Ṛebbi subḥanahu i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa Ṛṛasul ibelleɣ-itt-id i yinselmen anda ma llan. Taḥkayt-agi deg-s lɛibra i lmumnin, teḍra-d qbel n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u mazal la tḍerru ar tura. Taqsiṭ-agi, Aṣḥab Lǧenna. I ṣṣuret umi qqaren ṣuret Lqalem. Layat i 17 arama d layat 33. Qbel ad nebdu taqsiṭ-agi, ad d-nesmekti kan lmumnin belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqim i Mekka Lmukerrama 13 n sna. La netta yeddeɛɛu, ixeddem ddeɛwa dinna, walakin Qurayc ugin ad amnen. Umnen kra. Beɛd 13 n sna, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara. Yewweḍ ɣer Lmadina Lmunawwara, tebɛen-t s lhemm-nsen ɣer Lmadina Lmunawwara. Ur t-ǧǧin ara tranquille. Yenna-d Limam Ṭabari di tefsir-ines, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa-yasen i Qurayc, yenna-yasen: اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف. بسبع كسبع يوسف. سبع معناها سبعة. Teẓrim lɛadad u lmeɛdud. Sebɛa, tlata, rebɛa, xemsa. Ma d agla d lmu'annath i yellan deffir-s, ad nekkes ta-nni, ma d agla d lmudkar, ad s-nexdem ta. سبع نساء وسبعة رجال. بسبع كسبع يوسف عليه السلام. Yeɛni yeqsed 7 snin. 7 snin. U ssana i taɛrabt, mbeɛd ad nini ssana, yella lferq gar ssana akked lɛam. Ssana meɛnaha d lqeḥṭ, d lǧedb. Lɛam anda ara tili ṣṣaba. Asmi yedɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف، yenna-yak yefka-yasen-id Ṛebbi yiwen n lqeḥṭ, yiwen n lǧedb, arami uɣalen, ɣef wakken i d-yeḥka Limam Lbuxari, taqsiṭ-agi ad tfhem Limam Lbuxari, u yeḥka-tt-id Limam Ṭabari, yenna-yak Limam Lbuxari: يأكلون الميتة والجلود. ويرى الرجل ما بين السماء والأرض كالدخان. Ad isiked akkagi mebɛid, ad isiked am akken d ddexxan. Lqaɛa dayen, kra yellan deg-s tezegzewt teqqur, kra yewwin llan lmal yemmut. Iruḥ ɣur-s Abu Sufyan Lmadina Lmunawwara, yewwi wefd i Qurayc, Ini-asen, ya Muḥemmed, ini-asen, keččini راك تدعونا إلى صلة الرحم, la teqqareḍ صلة الرحم. Atan أهلك في مكة la ttmettaten i laẓ. Dɛu akken ad ten-id-iɣit Ṛebbi, u ma iqbel-d dduɛa-inek ad amnen yis-k. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yedɛa. Ṛebbi iqbel-d dduɛa-ines. Walakin kuffar-nni n Qurayc, d acu yeḍran mbeɛd? Kemmlen i lkufr-nsen. Kemmlen i lkufr-nsen, umbeɛd Ṛebbi yeḥka-d taḥkayt n أصحاب الجنة, ismekti-ten-id, ma d agella kunwi akkagi. Hata wacu yeḍran lak أصحاب الجنة-yagi. D acu yeḍran yid-sen? Wigi, bixtiṣar, qbel ad nini akken i tt-id-yenna Lqur'an Lkarim, wigi d yiwen urgaz, yenna-d Ṛṛasul, yeḥka-tt-id Ṛṛasul, yeḥka-tt-id Lqur'an, d yiwen urgaz muṣliḥ. Yesɛa tlata warraw-is, yesɛa tibḥirt, lmelk, lejnan, semman-as lǧenna. Lejnan-agi yesɛa kul lxir. Melmi ara d-taweḍ lɣella-nni, ad kksen lɣella-nni, kra imeɣban-nni n temdint, ad ten-yawi ar dinna, akken ma llan, ad sen-yefk lḥeqq-nsen. Akken ma llan, ulac ameɣbun ara iḥrem i lɣella-nni. Yenna-yak, umbeɛd ad yawi yiwen umur i imeɣban, yiwen umur i netta, yiwen umur ad t-yejmeɛ, ad iɛawed ad t-iẓẓu. Argaz-agi meqqer, yedda i leɛmer, yejmeɛ-d arraw-is, yiwwas yejmeɛ-d arraw-is, iweṣṣa-ten. Yenna-yasen, lxir-agi xeddmeɣ, ɣur-wet ad teǧǧem. Yewweḍ leɛfu, yewweḍ, yemmut. Arraw-is, sin deg-sen nnan-ak, awa, baba-yagi, baba-tneɣ-agi cwiya ixuṣṣ, ayagi ixeddem, ur ilaq ara. Yiwen mačči ad s-nefk, dayen, deg wass-agi d tasawent. Yiwen d alemmas, أوسطهم, ismekti-ten-id, yenna-yasen, axi baba-twen, acu i d-yenna, حق الفقراء, mačči, ulakin tɣelbem fell-as. Tɣelbem fell-as, d acu yeḍran mbeɛd? Ad nruḥ ar surat Lqalem, ad nwali taḥkayt-agi amek i tt-id-yeḥka Sidi Ṛebbi, ṣṣura-yagi. Ad nebdu i laya tis 17. Yenna-d Ṛebbi, بعد بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم، إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها. Njerreb-iten akken njerreb imawlan n lejnan mi gullen, nnan-as, ṣṣbeḥ ad nekkes lɣella-s. Gullen, ṣṣbeḥ ad nruḥ ar lejnan-nni ad nekkes lɣella, yiwen imeɣban-nni mačči ad yawi kra, akken ixeddem baba-tneɣ. ولا يستثنون, laya tis 18, yenna-d Ṛebbi, ولا يستثنون. Ur d-nnin, ncallah, azekka ad nruḥ ad nekkes lɣella-nni. Ur d-nnin ara, ncallah. Aremẓi-nni nehhu-ten, ismektay-ten-id s lɛahd n baba-tsen, nutni ugin, yeqqur uqerray-nsen. Deg yiḍ-nni acu yeḍran? Nutni azekka-nni ad ɛezmen, msefhamen ad ruḥen ad kksen lɣella. Deg yiḍ-nni, tenna-d laya tis 18, ɛafwan, tis 19, فطاف عليهم طائف من ربك وهم نائمون. فطاف عليهم طائف من ربك وهم نائمون. Lwaw, waw lḥal. وهم نائمون جملة حالية. Yenna-yak yezzi-d fell-asen, yezzi-d fell-as win yezzin, yusa-d sɣur bab-ik, u nutni ṭṭsen. والطائف استعرب, ma d ṭṭaif win ileḥḥun deg yiḍ. Laya tis 20, فأصبحت كالصريم. Lejnan-nni i yesɛan kul lxir, laya tis 20, yak أصبحت كالصريم. Tuɣal, Si Ḥaǧ Muḥemmed Ṭṭayeb yeṭṭerjem-itt-id, yenna-yak tuɣal d iɣden. Llan kra ṭerjmen-tt-id, nnan-ak كالصريم, tuɣal am yiḍ-nni akken umi yeǧhed yiḍ, d taberkant. U s lqudra n Ṛebbi, amkan-agi mazal-it ar ass-agi i Lyamen, iruḥ ɣur-s win umi qqaren Ɛemru Xaled, yufa-t akken d aberkan kamel, iblaḍen rɣan. Iɣden gar iblaḍen mazal-ten ar tura. فأصبحت كالصريم. Tura tagi yeḍra deg yiḍ. Azekka-nni, kkren-d igerdan-agi, ilemẓiyen-agi, acu xedmen? Tenna-d laya tis 21: فتنادوا مصبحين. فتنادوا, تنادوا, wa yessawel i wa, deg ṣṣbeḥ. فتنادوا مصبحين, akken ad ruḥen leǧnan-agi-nsen. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Ayaw, ddut ad nruḥet ar leǧnan-nneɣ, ma d agla s-id tɛezmem akken ad nekkes lɣella-nni ass-agi. فانطلقوا وهم يتخافتون. Ruḥen, heddren s leɛqel. Nnan-ak ayɣer? Akken ur sen-isellen ara igellilen-nni. Xaṭer igellilen-nni, imeɣban-nni n temdint-nni, ass-nni deg waydeg ara d-yekkes baba-tsen lɣella, ittuɣal d tameɣra. Akken ma llan ad ruḥen ar dinna, kra yellan imeɣban akk ad awin lḥeqq-nsen. انطلقوا وهم يتخافتون أن لا يدخلنها عليكم مسكين. Yeɛni, أن لا يدخلنها. Nnun-agi qqaren-as نون التوكيد الثقيلة, ccedda. أن لا يدخلنها عليكم مسكين. Ulac ameɣbun ad ikecmen ass-agi leǧnan-agi. فلما رأوها, ruḥen leǧnan-nsen. Laya 26: فلما رأوها قالوا إنا لضالون. Akken walan leǧnan-nni-nsen, nnan-as: waqila iɛreq-aɣ ubrid. Mačči d wagi leǧnan-nneɣ. S taɛrabt, ضل طريقه, iɛreq-as ubrid-is. Neɣ iffeɣ ɣef yiberdan. قالوا إنا لضالون. Yenṭeq-d ulemmas-nni, yenna-yas: بل نحن محرومون. Dayen tettwaḥerrem i lɣella-agi. Ikemmel أوسطهم, ulemmas-nni: ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ Yaxi nniɣ-awen sebbḥet. Umbeɛd nutni as-inin: قالوا سبحانك ربنا إنا كنا ظالمين. Yenna-yasen: ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ Nṭeq-d nnan-as: سبحانك ربنا إنا كنا ظالمين. Armi yeḍra wayen yeḍran. Tura dagi tuben. Walakin tkemmel laya nniḍen, tenna-yak: فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Zzin wway gar-asen, wa yettlumu wa. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Nnan-as: a lwexda-nneɣ, ziɣ nekni nella neffeɣ iberdan. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Si Ḥaǧ Muḥemmed Ṭṭayeb yeṭṭerjem tagi, yenna-yak, nnan-as: a lwexda-nneɣ, ziɣ nekni nella neffeɣ iberdan. Ami tura i d-rran s lexbar i ucwal. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Atta ttuba. Nnan-as ahat, ahat Rebbi a ɣ-d-iɣrem ayen yellan xir-is, nerǧu leɛfu n bab-nneɣ. إنا إلى ربنا تائبون. Nerǧu leɛfu n bab-nneɣ. كذلك، كذلك العذاب، كذلك العذاب i ddunit. Tkemmel laya, Rebbi yenna-yak: ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Wagi leɛtab n ddunit, mazal leɛtab n laxert. Hatay ṣuret, teḥkayt n Ahl Lǧenna, akken i d-tedda i ṣuret Lqalem. Mbeɛd Ṭabari, Limam Ṭabari, yenna-yak ccabab-agi, ilemẓiyen-agi, tuben, tuba nasuḥ, uɣalen d leqrinin lḥayat-nsen, xedmen akal, neǧḥen deg-s, ɛacen armi d asmi i d-yewweḍ lmektub-nsen. D acu tura n ddurus ara d-nekkes seg winat i teqsiṭ-agi? Ineslem, ur ilaq ara ad yettu lḥeqq n lfuqara, lḥeqq imeɣban. Wigi, d lḥeqq imeɣban i ččan, hata wacu sen-iḍran. Ayen yeẓra lɛebd di ddunit-agi, ad t-id-imger i laxert, ad t-id-imger i ddunit qbel laxert. Baba-tsen iweṣṣa-ten lxir. Dders nniḍen ad nekkes i teqsiṭ-agi. Baba-tsen iweṣṣa-ten lxir, nutni xulfen ayen f i ten-iweṣṣa baba-tsen, ha-tt-an nnatija uɣur wwḍen. Ar ass-agi, lejnan-agi, lǧenna-agi, ar ass-agi, attan tebɛed ɣef Ṣenɛa, ɣef lɛaṣima n Lyamen, s 21 kilumitr, mazal akken ma tella d taberkant, ulac acu ara d-imɣin deg-s. S lqedra n Ṛebbi. Tagi, lǧaza n win ara ixulfen lewṣiyya n baba-s, ma d agla lewṣiyya-nni tella lxir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Remḍan-nneɣ d amerbuḥ. Ncallah ad t-nuẓum s ṣṣeḥḥa u lehna. Tfuk taɛecṛet-agi n ṛṛeḥma, ad nɛenni Ṛebbi, ncallah, akken ad nili dagi deg wid ara yecmen Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines. Tekcem taɛecṛet n lmeɣfira, ad neḍleb Ṛebbi akken ad nili akken ma nella dagi deg wid ara yecmen Ṛebbi s lmeɣfira-ines. Teddu taɛecṛet n lɛitq min nniran, ncallah ya Ṛebbi, akken ma nella dagi, akken ma llan inselmen lmumnin, ad yeɛteq Ṛebbi timegṛaḍ-nsen i tmes. Teddu-d Lilat Lqadr, ncallah ad yefteḥ Ṛebbi fell-aneɣ ɣef lmumnin kamel tiwwura n lxir i Lilat Lqadr. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.